يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Well,
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. والحبيب الذي ترجى شفاعته في كل حول من الأهوال وكتاهم. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللامم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لعل رحمة الله حين يقسمها تأتي على حسب الإشيان في الكسم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله البدر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه وسائر الصحابة أجمعين واتبعنا لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سائر شيخنا ورب أرواحنا الحبيب عبد الرحمن أحمد السقاف شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن أحمد عبد الرحمن السقاف شيخنا ورب أرواحنا كي هديد يا الدين من جهد الخير وإلى روح مؤلف وكذلك الشيخ أحمد الشيخ السلام القيوم لوصولهم وفروعهم وذوي الهدوء عليهم أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم لدناهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة، يا لبه لكل خير نافع لكل شر، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالعلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكاية الثالثة بعد المئة في إجابة دعائي بعض الصالحين ومناكبهم حكي أن يعقوب ابن الليث أميرا خرسان أصابته علة عجزت عنه الأطباء وقالوا هنا رجل من أهل الصلاح اسمه سهل بن عبد الله لو استحضرته ليدعو لك. فقال علي به. فلما حضر إليه قال له ادع الله لي أن يعافيني من هذه العلة. فقال فكيف أدعو لك وأنت مقيم على الظلم؟ فنوى يعقوب التوبة والرجوع عن الظلم وحسن السير بالرعية وأطلق المسجونين. وقال سهل اللهم وما أريته ظل المعصية فأريه إز الطاعة وفرج عنه ما يضره. فنهض من وقته كأنما نشط من إقال ثم عرض عليه مالا ليقبله فأبى ورجع إلى بلده. وقيل له بأثناء الطريق لو قبلت المال وفرقته على الفقراء فنظر إلى الأرض فإذا حصاها جواهر. وقال لهم خذوا ما شئتم وهل من أعطى مثل هذا يحتاج إلى مالي يعقوب ابن الليث؟ فقال له لا تؤاخذونا. الله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإمام المؤلف رحمه الله وعلى من نفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكاية الثالثة بعد المئة. حكاية yang ketiga dari حكاية yang ke-100. Jadi 103 ini. Fi ijabati du'ai ba'dus salihin wa manakibihim. Tentang diperkenankan oleh Allah doa dari sebagian orang-orang saleh dan biografi-biografi mereka. Di doa sebenarnya enggak ada yang ditolak oleh Allah. Semua doa kita diijabah oleh Allah. Cuma nanti macam-macam. Ada yang langsung Allah ijabah, ada yang Allah simpan nanti untuk di hari kiamat, ada yang Allah menolak bala dengan sebab doa yang kita minta kepada Allah. Jadi enggak semuanya tidak ditolak oleh Allah. Semua tidak ditolak oleh Allah. Semua diijab oleh Allah. Bahkan kata Rasulullah SAW, ada orang yang berdoa kepada Allah di dunia, Allah perkenankan.
satu doa Allah perkenankan? Tidak ada. Tapi ini bersama kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasti hari kiamat kemudian tidak dapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala begitu sangat banyak, begitu dahsyat. Dia bingung, ini dari mana semua ini? Padahal dia enggak pernah ngerjain amal-amal saleh yang begitu banyak, tapi pasti hari kiamat Allah berikan dia pahala yang sangat banyak. Bingung. Tanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dari mana semua ini? Ini semua doa-doa engkau yang engkau mohonkan kepada aku di alam dunia. Mendingan mana? Dunia apa jahat lagi mendingan? Kalah mau jawab. Kita kan pengennya cash langsung. Kita kan pengen apa? Pengen cash langsung. Pengen diminta, kita minta kepada Allah langsung diapain? Langsung Allah ijabah. Kita pengen begini. Gitu. Padahal orang-orang yang dibilang ahlus salah, ahlus salah, orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka selalu baik sangka di hati mereka kepada Allah Subhanahu. Kita kan enggak, kadang-kadang suka ada kertak yang enggak bagus, kan begitu, itu enggak boleh. Kalau kita doa kepada Allah, udah baik sangka kepada Allah. Semua doa kita diijabah oleh Allah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mendingan di suara semua, wah nanti kan walal akhiratu khairul laka min al-ula walal akhiratu khairul wa abqa. Dunia yang kita punya, orang yang bilang dunia enggak berseri di dunia ini, kekayaannya no limit, luar biasa nih kayaannya, dibanding dengan kenikmatan sedikit doang di akhirat, enggak ada apa-apanya. Secuil Allah kasih nikmat di akhirat tuh enggak ada apa-apanya semua itu. Enggak ada apa-apanya semua deh. Allah. Jangan kita bicara nikmat yang begitu banyak. Ente tahu air liur enggak? Bau air liur. Bau air liur. Bini ente cakep. Baru air liurnya. Kira-kira enggak? Kalau ada enggak yang cakep, kalau ada yang enggak bau kan luar biasa. Ini bidadari. Bidadari dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah ciptakan untuk ahlus shalah. Orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, setetes air liur bidadari kalau turun di alam dunia, maka akan dunia ini akan lebih sangat wangi daripada minyak kasturi. Nanti orang-orang yang mukmin yang dekat kepada Allah, satu orang minimal dapat 70 bidadari. Kita dulu tahu deh. Itu baru bidadari doang. Belum nanti nikmat di surga. Masuk surganya aja udah semua dunia nih. Kita udah ngangit lagi udah. Duit yang kita punya banyak. Rumah yang bagus udah ngangit lagi. Baru masuk mana? Surganya Allah Subhanahu wa taala. Makanya ahlus salah, orang-orang salihin yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka selalu di hati mereka, walal akhiratu khairul laka min al-ula walal akhiratu khairu wa abqa. Akhirnya settingan diri mereka semuanya, hatinya, pikirannya hanya untuk Allah, hanya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap dunia yang mereka raih, yang mereka dapat, bukan untuk dunia lagi. Dunia yang mereka dapat, yang Allah berikan untuk apa? Untuk akhirat semua, untuk kebaikan, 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 kebaikan. Karena di hati mereka, pikiran mereka satu. Walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu khairul wa abqa. Ente lihat orang kaya mati, gimana keadaannya? Sama kan agar miskin? Sama. Ente lihat orang-orang kaya mati yang duitnya not even, yang duitnya gak ada serinya, mati sama kayak orang miskin. Sama, udah sama semua. Di hadapan Allah gak ada yang beda semua. Yang beda adalah amal-amal kebaikan dia waktu hidup di alam dunia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak ada bedanya. Ente punya sepeda, odong-odong di rumah, ada orang turun dari BBM, dari Rubicon, dari Mercy, mati sama gak? Sama, gak ada bedanya. Kayaknya ahlus salah orang-orang salih demikian. Mereka gak pernah, mata mereka itu jadi buram, jadi lamur gara-gara melihat harta dunia, gak pernah. Tapi kalau orang ahli dunia kan beda, mandang orang dari dunia kan begitu. Orang-orang dunia, mandang orang dari apa? Si dunianya. Ini jadi sebagian orang-orang saleh doanya dikisahkan di sini. Semua diijab oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan manakib mereka, biografi mereka. Makanya as-salihin kalau di doa ada angkat tangan, kabul semuanya. Enggak ada yang tertolak semuanya. Nah, hukiyah digayakan. Anna Ya'qub ibn al-Layth amir Khurasan. Bahwasanya ada seorang pejabat dari kota Khurasan yang bernama Ya'qub bin Al-Layth. Ini seorang pejabat,
seorang pejabat amir, pejabat dari kota Khurasan, namanya Ya'qub bin Al-Layth. Asabathu 'illatun 'ajazan 'anhu al-atibba'u. Tertimpa penyakit yang semua dokter nyerah. Ada seorang pejabat negara kota Khurasan yang bernama Ya'qub bin Al-Layth terkena penyakit. Udah berobat ke mana-mana, dokter apa? Nyerah semua. Qalu, maka semua rakyatnya bilang nih, ada ngasih saran. Huna rajulun min ahli salahi ismuhu Sahl bin Abdillah. Di sana tuh di kampung itu ada satu orang saleh. Siapa namanya? Sayyidina Imam Sahl bin Abdullah. Ini wabiyullah ini. At-Tustari. Kalau dibilang Sayyidina Imam Sahl bin Abdullah. At-Tustari. Nah, ini seorang kasih Allah wali min awliya'illah sufi min asfiya'illah. Kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Yang bernama Sayyidina Imam Sahl bin Abdullah. At-Tustari. Bukan ada story bukan ya? Tustari, kita mesti kenal nama orang soleh. Lisan kita bisa menyebut nama orang soleh, alhamdulillah, masyaallah, la quwwata illa billah. Lisan kita bisa menyebut nama orang soleh, alhamdulillah, masyaallah, la quwwata illa billah. Berapa banyak orang yang misalnya kelu, enggak bisa nyebut nama orang soleh, berapa banyak yang disebutnya artis, yang disebutnya aktor. Yang disebutnya apa sih yang agres Korea itu yang jempol apa sih itu yang disebutin lisannya nggak nyebut nama orang soleh indah dikir salihin tadlar rahmat ketika disebut nama orang soleh satu orang soleh maka tulur rahmat Allah subhanahu wa ta'ala ini ada satu orang soleh Ibrahim Al-Nam dari siapa? Sayyidina Imam Sahl bin Abdullah At-Tustari At-Tustari. Bilang Sayyidina Imam Sahl bin Abdullah At-Tustari. Ini kata satu orang rakyatnya bilang sarannya, nah itu di sana di kampung itu ada satu orang soleh. Namanya Sayyidina Imam Sahl bin Abdullah At-Tustari. Lalu istahbar dahul ya du'alaka. Kalau engkau minta datang kepada engkau, pasti dia datang dan doakan engkau. Orang soleh begini deh. Kayak misalnya tanggul. Misalnya tanggul begitu doanya. Cepat, ini luar biasa. Sebentar, di Allah ijabah. Sebentar, di Allah ijabah. Luar biasa. Salihin luar biasa. Ini dulu lagi belum punya kendaraan mobil. Ini punya kurus. Saya terwalid, Alhamdulillah. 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 Dia begitu bilang, waktu aneh bareng ke sebuah acara Hablah Maulid di Jakarta Pusat yang ceramah beliau dengan saya, kemudian selesai ceramah, beliau pengen pulang, mencium tangan ada guru anak, Habib Ali ente naik arah naik motor, ini manggil Ustaz mengguruhani, Ustaz mengguruhani naik motor Ustaz, kata Habib Ali apa? Nanti ente bakal punya mobil yang bagus nanti ente bakal apa? Punya mobil yang bagus, ya Allah ada ingat tuh, itu gak lama ada pulang aja dia beli mobil itu luar Quran itu Habib Ali dan Abdullah bersegera luar biasa itu kejadian belum kejadian belum kejadian sebelum berangkat haji itu acara-acara Hablah Maulid yang ceramah Habib Ali bukan ceramah selesai bareng keluar dari itu majlis ditanya ente naik apa naik motor sih nanti ente bakal bayar mobil yang bagus itu luar Habib Ali luar biasa ngomong begitu doang tuh Allah baik. Allah, ya, bisa begitu, kalian tahu kerjaan ada punya guru diantaranya apa? Ba'abai dan isya'i. Ini kan ngaji kan lama biasa tadi di depan Ba'abai dan isya'i itu antara maghrib isya' khusus tuh apa? Perlibatan beliau dengan cucunya Mu'allim Abdurrahman Kampung Melayu, guru Abdurrahman tua cucunya berapa orang perlibatan Ba'abai dengan setali kemudian kita lihat kerjaan guru kita Bainal Isya'in, antara Isya dan Maghrib Ustaz Ali, Bib Ali itu bisa khotam Qur'an, bisa baca Qur'an itu minimal 5 juz. Minimal berapa juz? 5 juz. Maksimal bisa 10 juz. Itu antara Maghrib apa? Isya tanpa tergelincir makhrajnya tajwidnya. Anda ngeri ini Qur'an di antara amaliyah ibadah yang aneh baru tahu sedikit teman. Antara Maghrib Isya baca Quran minimal tadi berapa juz? 5 juz. Ini selalu satu ayat sudah
Karena kita bukan ahlus sholat. Allah, 5 juz antara maghrib isya itu menimbang sampai 10 juz luar biasa. Kayaknya ahlus sholat demikian. Mereka dibilang ahlus sholat karena benar-benar diri mereka untuk Allah, untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampai hari ini, sampai hari kiamat nanti ada ahlus sholat. Bergantian, terus ada ahlus sholat. Ya biasanya ahlus sholat itu mereka enggak keciri. Mereka lebih menampakkan satu hal yang orang bilang itu fitnah untuk dia. Enggak keciri ente, enggak bisa-bisa tahu dia ahlus sholat, enggak bisa. Enggak ketempat, lagi zaman sekarang susah udah. Ahlus sholat pada ngumpet semua. Kalau kita kan beragak sholat, kalau kita beragak sholat. Ini sama beragak sholat. Jadi ini, kata orang satu penduduknya, rakyatnya bilang, di kampung itu ada satu orang soleh tadi bernama siapa? Saya dari Bang Sahal bin Abdullah At-Tustari. Kalau engkau undang dia datang, pasti dia untuk mendoakan engkau. Jangan ke panolah ya, jangan ke dukun, jangan ke orang pintar. Minta doa dengan ahlus sholah. Minta doa dengan siapa? Ahlus sholah. Tidak tipis ente. Antara apa? Orang normal dengan ahlus sholah. Antara dukun dengan ahlus sholah. Dengan olah pintar dengan ahlus sholah. Beda tipis ente. Beda ente salah masuk. Ini pernah ziarah ke satu daerah Jawa Barat. Yang bawa badul. Yang bawa gak ngerti. Ini minta dibawa ke ulama-ulama setempat. Pertama sih benar. Ini dibawa ke sebuah, ke satu rumah aja dengan konfes itu. Yang kedua salah. Bawa ke ini. Tukang dukun teluh. Langsung ini bukan benar ulama, ini bukan ahlus sholat, ini mesti dukun teluh aja sih. Beda ente, sekalipun sama-sama pakai sorban kan beda ketahuan. Dan ini nur wajah ketahuan, gak ada nur mah, gak ada nur ibadah ketahuan. Kalau ahlus sholat kan kita lihat mukanya ada apa? Ada bekas-bekas ibadahnya, ada asal ibadah ketahuan. Gak bisa dibohongin ahlus sholat. Biar hitam cakep, lihat nih. Apalagi yang putih bersih cakep, lihat. Jadi ahlus sholah demikian ini. Diminta biar datang ke rumah beliau, istana beliau, pasti mendoakan beliau. Jadi kita jangan pernah sekali-kali ke paranormal, ke dukun, ke orang-orang pintar. Ente datang gak benerin ucapan dia, 40 sholat, 40 hari sholat fardu ente, tidak Allah terima. Ente datang ke paranormal, ke dukun, ke orang pintar, ente gak benerkan ucapan dia, maka 40 hari sholat fardu ente tidak Allah terima. 40 hari ente. Ente benarkan, maka ente telah kafir. Ente benarkan, ya betul. Ya betul. Ya ngambil orang Bogor gak jauh. Dan ngambil orang dekat nih. Orang ini yang jauh. Kan begitu, bakal-bakal kan. Kita lihat. Yes. Ya ngambil diwongkan nih. Kumisan. Oh, masalah orang-orang, masalah ngurahin. Jadi akhirnya fitnah gak tuh? Fitnah ente, bertebakan. Oh jangan-jangan dia ngambil. Jangan-jangan maling. Karena bukan ahlus sholat. Kalau ahlus sholat gak demikian. Ahlus sholat tidak demikian. Ini demikian ya. Terus datangin tadi siapa? Sayyidina Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari. Faqala alayya bih. Wajib saya undang dia. Kata ini raja pejabat yang pernah diakut dengan lain, wajib saya undang dia, hadirkan dia di sini untuk mendoa, untuk minta doa dia. Falamma hadara ilaihi, datang ini Sayyidina Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari istana ke rumah daripada pejabat diakut dengan lain radiyallahu ta'ala anhu. Qala lahu, maka ini pejabat diakut dengan lain bilang kepada Sayyidina Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari radiyallahu ta'ala rahimah, udu'ullaha li an yu'afiyani min hadhihi al-illati. Doakan kepada Allah untuk saya agar Allah afiatkan saya dari penyakit ini. Agar Allah afiatkan saya dari penyakit ini. Agar Allah sembuhkan saya dari penyakit ini. Diminta kepada Sayyidina Imam Sahal bin Abdullah, doakan dia. Jadi biar apa? Biar sembuh lagi, biar sehat lagi. Ini penting nih, penting. Jadi kita kalau ada sakit udah habis, dokternya semua, cari ahlus sholah. Cari ahlus sholah, minta doa kepadanya. Ini, sudah ada kejadian ini. Satu orang pejabat, seorang raja, yang bernama Yakub bin Alif, sudah kepepet, dokternya semua, datang kepada satu orang lekas, ya Allah, Sayyidina Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari,
doakan saya agar Allah afiatkan, sehatkan saya dari penyakit ini. Faqala, maka berkata saya dalam sahal Abdullah kepada ini pejabat, kaifa ad'u laka wa anta muqiman ala zulmi. Bagaimana saya doakan engkau sementara engkau masih berbuat zalim? Ini penting nih, minta doa ahlus salat. Perbuatan zalim tinggalin dulu semua itu. Apa zalim tuh? Ambil duit orang, ambil hak orang, rampas hak orang. Kemudian apa lagi? Perbuat maksiat kepada Allah itu zalim semua itu. Makanya ada doa kepada Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Saya dalam sahabat Abdullah, bagaimana saya doakan kau sementara engkau masih berbuat apa? Berbuat zalim. Zalim itu, ambil hak orang, rampas hak orang, ambil duit orang, kemudian berbuat maksiat kepada Allah, berbuat dosa, itu semua zalim semua. Fanawa ya'kulu at-taubadah. Langsung, pejabat yang bernama Ya'kub al-Faiq al-Laif, langsung niat dia untuk taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha, warujuan zulmi. Dibalikin semua hak-hak yang dia pernah dizalimin dari orang lain. Balikin dulu semua tuh. Kan begitu pada akhirnya. Banyak orang-orang besar, pejabat-pejabat yang pada korupsi. Akhir hukumnya bagaimana? Bukan husnul khatimah, tapi apa? Husnul khatimah. Sembunyiin rapi. Nanti ujungnya. Innamal a'mal bil khatim. Orang tuh amal-amal ibadahnya tergantung ujung nanti umurnya. Kita lihat akhirnya. Lagi di hadapan Allah nanti alaihi sallallahu bin ahkamin hakimin. Sembunyiin tuh korupsi sekian. Di dunia kan Allah bongkar banyak tuh. Pejabat-pejabat Allah laku, Allah bongkar. Yang hartanya yang miliaran, triliunan, Allah bongkar semua itu. Tahu kan. Gak dari dia, anaknya. Anaknya mau apa? Urubikon. Urubikon berapa ya harganya. Begitu. Allah bongkar semuanya. Jadi kalau pengen diijabah doanya, pengen Allah afiatkan dia, sehatkan dia, tadi kata saya dalam sahabat Abdullah abadah pertama. Jadi harus jangan berbuat zalim. Nah, langsung dia niat taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha. Kemudian yang kedua, dia kembaliin semua hak-hak yang pernah dia ambil dari orang lain. Yang ketiga, wa husni sayri fi ra'iyati, pengen berbuat baik kepada rakyatnya, enggak zalim kepada rakyatnya. Hak rakyat kasih. Wa'adlaq al-masjulina, bebasin semua orang-orang yang tahanan dia. Niat begitu tuh, niat demikian tuh. Dari raja, pejabat yang bernama saya terima apa, Ya'kub bin al-Layth. Niat demikian. Faqala sahlun, udah diniat begitu, udah dikerjain nama dia, langsung nih, salam kasih Allah, Sayyidina Sahlun bin Abdullah, Tussar rahimahullah, diberdoa kepada Allah. Allahumma kama araitahu dhulal ma'siyati, fa'alihi a'izzat ta'ati. Ya Allah, sebagaimana engkau memperlihatkan kepadanya kehinaan perbuatan maksiat. Maksiat enggak bikin orang mulia. Maksiat enggak bikin orang mulia. Dunia akhirat enggak bikin mulia. Semua perbuatan maksiat dosa bikin itu orang hina dunia akhirat. Orang ngerjain satu dosa, satu maksiat, itu enggak bisa bikin dia mulia di hadapan Allah. Pasti menjadi hina di hadapan Allah dunia dan akhirat. Contoh, misalnya yang berzina. Hina kan hidupnya? Hina. Ada penyakit kan? Raja apa itu? Raja singa, sepik, sampai lagi banyak. HIV sekarang tuh kan begitu. Macam-macam penyakit-penyakit itu. Itu kan hina di hadapan dunia. Matinya apa lagi di hadapan Allah nanti? Ini korupsi, sama kayak itu. Semua perbuatan maksiat dosa itu akan membuat seseorang jadi apa? Hina dengan perbuatan maksiat. Gak yang mulia di hadapan Allah. Dunia hina, apalagi nanti di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ada as-salihin ahlus salah, dia melihat perbuatan maksiat dari orang lain, dia doain dia perbuatan maksiat. Allahumma hdi. Allahumma hdi. Allahumma hdi. Bahkan dilakonin, dilakonin, dinyemplung, dinyembur di tempat maksiat itu. Ini bukan kisah baru. Kita Imam Abu Yazid al-Bustami rahimahullah, kan beliau kekasih Allah, beliau ulama kekasih Allah, tapi beliau ada di mana? Tempat-tempat itu miras orang-orang yang pada minuman keras di bar-bar, beliau datang. Ini zaman dulu beliau tuh, beliau datang ke tempat tersebut ngapain? Ngajak orang yang tadi berbuat dosa minuman keras
jadi taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi udah banyak kesalahan Rasulullah salin sebelum kita udah banyak yang demikian kerjaannya. Sampai beliau masuk mana? Tempat pelacuran. Untuk apa? Menginsafkan seorang pelacur. Ya Allah, luar biasa. Kata dia, kata Sayyidina Imam Sahal, minta kepada Allah, Allahumma kama araitahu dhulal ma'asyah, fa'alihi izzat ta'ah. Ya Allah, sebagaimana engkau perlihatkan kepadanya kehinaan perbuatan maksiat, fa'alihi izzat ta'ah, maka perlihatkan kepadanya kemuliaan perbuatan ta'ah kepada engkau. Perbuatan ta'ah, jadikan seorang hamba Allah menjadi mulia dunia, mulia akhirat. Ini perlu ingat ya, gitu. Perbuatan maksiat menjadikan seorang hamba Allah menjadi apa tadi? Menjadi hina dunia akhirat. Perbuatan taat kepada Allah menjadikan seorang hamba Allah menjadi apa tadi? Menjadi mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita lihat sendiri. Dia bukan turunan mulia, tapi kerjaannya kerjaan orang-orang saleh, orang-orang yang dekat kepada Allah. Jadi mulia di hadapan Allah, dunia akhirat jadi mulia. Wa farij anhu ma yadhurru. Ya Allah, bebaskan ya Allah penyakit yang membuat dia menjadi bahaya ya Allah. Doain baru tuh. Pas sudah dia niat taubat, sudah taubat dan nasuha, udah balikin semua orang-orang yang dia pernah zalimin, dia punya haknya segala macamnya, dibalikin semua, dibuat berbuat baik kepada rakyatnya, bebasin semua yang dia pernah tahan, baru didoakan tadi di benar-benar doa demikian. Allahumma kama araitahu dhulal ma'asyah, fa'arihi izzat ta'ah, wa farrij anhu ma yadurruhu. Apa yang terjadi? Ini langsung spontan nih. Al-Qur'an oleh Sayyidina Imam Sahal bin Abdullah langsung spontan fanahadha min waqtihi ka'annama nashata min ikhalin, langsung dibangun sewaktu itu juga, langsung dibangun seolah-olah terlepas dari sebuah ikatan. Jadi langsung apa? Langsung sehat. Allah kasih kan luar biasa tuh as-salihin tuh. Habis didoain padahal sakitnya udah parah, udah kritis, udah kronis, pas didoain langsung apa? Langsung seger, langsung bangun, langsung sehat. Allah berikan tuh luar biasa. Ini kejadian semuanya orang saleh sampai hari ini masih ada orang kayak begitu, masih ada. Tapi ingat ya, bukan dukun ya, bukan paranormal ya, bukan orang pintar, bukan ya. Salah kaprah itu ya. Salihin itu terlepas dari ilmu agama. Pasti orang-orang yang berakhlak saleh, orang-orang saleh pasti ada apanya? Ada ilmu agama ya pasti. Jadi untuk bedakan paling gampang itu, lihat aja ilmu agama. Kalau ilmu agamanya berarti bukan as-salih, bukan ahlus salah. Berarti dia orang pintar, orang normal. Biasanya orang-orang ahlus salah itu umpet. Tidak mungkin buka apa? Buka pelang, tidak mungkin. Tidak mungkin. Kalau ada buka pelang, menerima konsultasi, jomblo-jomblo yang susah itu. Bukan ahlus salah. Bukan ahlus salah, salah sih umpet. Di Cirebon ada Al-Habib Muhammad bin Syekh bin Yahya Cirebon. Orang ulama belakangan sekarang, ada satu muridnya kena santet matanya. Datang ke Habib Muhammad bin Syekh bin Hajar Buat. Datang ke kamar beliau cuma bertiga dengan satu orang muridnya lagi. Kemudian beliau ambil baskom, isi air. Itu matanya murid yang kena telur, yang kena santet, langsung begini. Itu copot tuh mata oleh Habib Muhammad bin Syekh. Matanya dia apa ya? Copot. Jadi bisa bayangin tuh, mata dicopot yang kena santet, masukin air di baskom, dicuci gitu ya. Cuci, dipasang lagi ente. Pasang lagi. Nanti bisa bayangin tuh. Bayangin. Tuh mata dicopot, dibersihin, pasang lagi tuh mata. Kata Habib Muhammad bin Syekh, bikin telepon. Coba, apa yang terjadi? Ya, lebih terang aib, namanya aib. Orang telepon namanya aib ya. Orang telepon namanya aib. Lebih terang kan aib dari sebelumnya. Alhamdulillah udah enakan, udah enggak lagi ada hal-hal yang mengganggu saya. Kata-kata Habib Muhammad bin Syekh bin Yahya, jangan cerita dengan siapa-siapa sampai saya berpulang ke rahmatullah. Jangan cerita kepada siapa-siapa hal ini, jadinya kejadian kepada anda sampai saya apa? Berpulang ke rahmatullah. Diam seribu bahasa di kabisara. Tiga orang yang sembuh total dari perbuatan orang yang zalim tadi. Sampai Kang Aif Habib Muhammad bin Syekh bin Hita meninggal dunia, baru apa? Baru cerita dari orang lain. Kalau kita begitu, tertarik ke orang lain semua. Kalau kita begitu, bisa begitu misalnya. Kita bilang apa? Tolong kasih tahu orang lain, saya bisa.
Itu bukan halus suara. Nah, udah lain sekarang gitu. Udah langka. Makanya tadi halus suara. Dia punya kebiasaan diumpetin. Rapi. Diumpetin. Jadi demikian ya. Pasti doain langsung tadi. Langsung sehat afiat, langsung dibangkit seolah-olah tidak pernah sakit. Tumma arba alaihi malan. Sepanjang Allahumma alam. Bismillahirrahmanirrahim.